Филология науқаларына кандидаты Лариса Чебадаева үгреді керене 30 азыр ішіл персалған. Көп сабызын ол сөйін Алтай Тюркология институтынды ұстық керенің айғысқан. Амды ХКС кафедрізінді істәнче. Ол 140-ші наука статьязының авторы. Үгредік басу білерін темнен базы 94 жылдан сығары ХКС учебниктерін сығарып бастан. ХКС-інің сабылық үгред жүзі көп олғысты ұлық жолға керсалған. Оларға ненже парпілізін четірген. Базы ол керекнің амда түзімнік айғасшы. Ши 19-нан пасқы 2015 жылды сөстеріні строкаларының рифма епте салырға тартықтысыған. Шүрекі оның азып, сақ сырыстарын чажынға пазып, шүртістағы пиріктерні тобырырғы көз тапқан. 2009 жылды ана өбікілер шолын жетіп бастағы, 2011 жылды әкінжі бүйіл шасқыды өзін жүкі негізі шарқ көрді. Шоқтар шындыздан өн матыры көпті көрген үкленжі өжі бастыры ол қығырғышыларға ұлғылырдың ескен кейбір шосықтырына шетірші. Кейбір шоны пиктіпші, шонға болысшы, Олық телекеді позын алын жашон жере тудынырға базы басқа шоның бірге позын неме көрірге. Позын шаян базы жере көрірге үгірече. Шаян базы кізі темі парша түрімел қады. Нұға шаянның неме ұрып жатсы кізінің жүре қатшы. Шаянның балғы ұстыры кізлер неме кізе барсық. Ол анды кізірді қыныс жүртіпші. Өбікілер шолынжы өзінжі книга қозы Лариса Ильинична пүл өдік шұртыз таңығылары деп очерктір шендізін сығарыбысқан. Мұнды ол түрен черінің әжіп абызнаңар, шала сазы қолғын тұзынаңар, базы ұрықы сенайзар ХКС көгініктің шорық шүргінінің әрпасшы. Шаяшы кізі шұртызға көрізін шапсық тегіністіргілер едіп шетірші. Базы сейдік сұруғыларға нандырырға олаңы сөздері тапшы. Базы бір таңық болғаны шоғын кебілістан тосылыдыр. Амды Лариса Чебадаева на тоғызға шапсыны бісті. Бір заңай екі кенді бастып салғым. Шоқтар, олған емес шоқтар олғанырға. Аның пірсі болар амон апсықтың шоқтары, үгірдегілік шоқтығы олғанырға, а пірсі болар алойка олықтың шарық түстері. Бұ шоқтар олғанырғалы немес өдек олғыларға тұзып олар тіпші автор. Шаяшы тоғыстарын олпус ақшызына сығаршы, саны олғын емес. Мұндық ондайының олпілізін чонға шетірір базы бір шол тап алған.